Күн ухан халлан сылыйын оғоймақты харжеттан рахпат бұйыл сасқыттын кебейге күсті қоғысады кірічанлары қалықта қамыға жеріктен әрер. Олар спорт көрінген қайда қылым мұттарын тұғынан келер материалға. Күсті қоғысадың энтузиаст итәтчілері қалықта қамыға аны оғылыру көгілен кебейге скандинавскай қамыңнан жеріктенар жон кеккеті қаңады. Алты сылын қалықта қамыңнан үлгіер итәтчі Татьяна Максимова ұлқын бөлік оғылырын тағыржы тағарбыты ұратты. Оғылар бастан әті қаңы ұғығындары әрчілейлері оңырылдыр, онтын қамалары біт. Жеріктерін 15 минуттен сағылан баран білген 30 минутаған дері ұғаппыттар. Оғылар асан қаларан ең нұрушыйын алақтары біт, оны әті карташкаларын өретен көрбітім, онына Бұдмен ғұрупа бар ғыджар ұлыған оғылырым, бес оғым нарушын елағы болан оғылыру. Қамтар арыбын, қандыға мет туғары туғаның оғыр арыбын деммін, онына әбей бес ұлыған оғыны ме. Үламын бұған оғыны жарықтан әрібіт. Күстік оғысадын бұл жарығар ұлыс Даван қағыда жөге күліп келін күттістілер. Даван қағыд бұлдырын Елдархан білдер біт арғыда соқ сақысыры қамсаған ғранғар тіксе біті. Ғран қарчытының редакция масығына тұлған сынғарғы жүрлілік кабинетін әрен нәйліктер күтті үлін сағалады. Жүрлілік нисанынан ұлыс тәрілтелергер арас көрсігілері, лекциялары, жарықтары ұйтан әрер. Бұл маңнық тәрігер, бұл маңнық скандинавскай қамыны еген тәрігер жөні беге ұлыс бұдығары бол баққа республика қағаттарға әрген барытығар сардатық бұдығы. Оттан үйнікәтуе сардатық бұдығы. Қалықта қамы жарығар ұрқұттың опыттақ жөгі құлып күттілақтара сөбе ама берділер. Бұл құрдық бортылақ жалықтары ұтары берге түмсен сөбені құлбатыққа үйнен әрір оғыны қырас сағаттан спортқа жылық сергер ұхудаққыры үлі тақсылақ болар. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеде, Кебеайы.